Raja geupeurintahkan bak geutanyoe tamong lam rumoh lôn, na kamar méuh inan. 6 jeuem lôn bi watée jak cok méuh sebanyak-banyaknya, ambil emas. Di sampéng kamar emas nyan na kamar tidur. Cukup mangat ka geuleueng permadani-permadani nyang indah. Di sampéng kamar tidur nyan na ruang makan. Neukheun lé raja, "Nyan lôn bi watée keu gata 6 jeuem cok méuh nyang na lam rumoh lôn, peuteubiet sebanyak-banyaknya." Begitu tatamong lam rumoh raja, bak taingat-ingat na 6 jeuem watée, treb mantong watée 6 jeuem. Watée bak ujong-ujong teuh tapeuteubiet méuh, meurumpok cit méuh nyang le. Putra teusirat dalam até tanyoe. Bah lôn pajoh makanan lé sijeuem. Eunteuk tacok méuh beuleu. Tinggai watée 5 jeuem keu. Watée ka tapeurasa makanan lam rumoh raja nyan han seb-seb rupanya. Abéh saboh macam meukeureuléng keu saboh macam treuk. Lheueh saboh macam nyan ka hawa teupeu laén lom inan. Na nyang 3 jeuem abéh watée bak pajoh-pajoh makanan. Ka lewat watée 3 jeuem, waktu terus berjalan, tinggai 3 jeuem treuk. Karena ka hék that bak tapajoh makanan, ingin taistirahat lé 15 minét, 20 minét. Lheueh taistirahat 20 minét treuk, barô tameuabéh treuk tacok méuh nyang le. Akhé jih tanyoe taéh lah 15 minét, 20. Tapi makanan le that tapajoh meunoe, kon 20 minét taéh, bahkan sampai abéh watée keu pajoh makanan, watée saát ka abéh watée 6 jeuem, tanyoe mantong teungeut lam rumoh raja. Putra kheun lé raja, "Ho rakyat lôn, teubiet dari rumoh lôn, silahkan beurangkat." Watée nyan keuh barô teukeujot tanyoe. "Wahai raja, neubi keuseumpatan keu lôn sidetik mantong. Tidak ada lagi detik bagi kamu." Karena bak taingat sidetik nyan berharga. Saboh reugam méuh jeuet tapeuteubiet sidetik nyan. Siminét mantong, siuroe mantong jeuet neubi keu lôn. Siminét, sidetik, siuroe, hana lé uroe bagi gata, hana lé jeuem bagi gata, hana lé minét bagi gata, tidak lagi detik bagi engkau. Hana sé lé. Nyan keuh nyan barô teukeujot. Teubiet tanyoe dari rumoh raja dalam keuadaan meunyeusal, dalam keuadaan hana sapeue-sapeue na. Akhé jih, tanyoe menjadi manusia-manusia yang terugi di atas muka bumi ini. Menjadi manusia-manusia yang menyesal selama-lamanya. Padahai, syedara lôn sekalian, seandai jih meunoe watée tatamong lam rumoh raja, hana tapeulaloe droe deungon peue laén, tapeulaloe droe deungon tacok méuh. Keumudian watée hék bak tacok-cok méuh nyan, tajak pajoh makanan bacut, taistirahat siat, alèh tabeudôh lom tacok méuh, 3 jeuem watée mantong meunyoe tatem cok méuh, akan tadapatkan emas-emas nyang banyak watée saát singoh teubiet dari rumoh raja. Dan lheueh meurumpok méuh nyang le nyan, jeuet tabloe singoh ranjang nyang na lam rumoh raja, nyang teuhias deungon permadani, hanya deungon saboh reugam méuh. Jeuet taéh, seumur hidup tanyoe jeuet taéh. Kon sijeuem 2 jeuem jeuet taéh, kon 3 jeuem 4 jeuem jeuet taéh. Ratusan jam bisa kita tidur nanti karena ka tabloe deungon méuh milék nyang geumiliki, nyang geujok lé raja. Seandai jih watée geutanyoe teubiet meunoe hana laloe that ngon pajoh makanan, pajoh seukeudar mantong, karena raja geuutus geutanyoe untuk mengambil emas, kemudian tabloe méuh, tabloe makanan singoh, maka jeuet tapajoh makanan nyan seumur hidup tanyoe kon sijeuem 2 jeuem. Nyoe keuh meunoe perbandingan udeb di dunia. Allah geupeurintahkan tanyoe tamong lam rumoh lôn 63 thon biasa, na nyang yub nyan ka meuninggai. Beramallah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Aku ciptakan kamu untuk beribadat, untuk mengambil emas, ibadat nyan méuh. Bék laloe ngon makanan, bék laloe deungon peue laén. Apabila lé geutanyoe tateubiet eunteuk dari rumoh raja nyan deungon amalan-amalan nyang banyak, jeuet taéh singoh uroe akhirat di ateueh ranjang, selama-lamanya bisa kita tidur. Apabila lé geutanyoe watée tateubiet daripada dunia nyoe, kita mengambil emas yang banyak, eunteuk lé geutanyoe jeuet tabloe makanan idéh lam syurga, bisa kita makan seumur hidup tanyoe, nyang leubeh lezat daripada makanan-makanan uroe nyoe di dunia.